Joanna. Ukukwazi ukumbekezeleleni singomasiphethu beningiphethe njengowayiteta lalavuka sikwazinseka. Ntavarava Jowawa nje kufonera masifika phambili. Usiphathe shakanani utshararamba kusengapheli. Thina nginokererero raraka tsika abamaruka. Ayobe nakeni ayidlishile. Nami kwelakithi ngaxoshwa inhlupheko. Bengithi angize kini ngizozama isipheke ukuze abantu abangabantu abazi ukuthola ishebe ezozinkulu benkululeko. Awuphumule siba nenkanyamba kade kwasiloba. Phindela kulesaziba sekuloba inkondlo siba. Ubatshele ukuthi abangafuni ukulalela ngelanga sobagqiba. Sobaphosa lo mgodi ukugqiba. Thina simphumela yezolo. Kade kwade sikhetha amabala singafuni ukuthintwa amazolo. Ukuma siqonde into ebesingayazi kwaqeda amadolo. Silala singadlile siphila ngedombolo. Singakwazi ulala phasi kwephahla elibukeka kahle nakona umjondolo. Simphumela emihle ebonakala ngomsombuluko nemjuluko nemhuzuko. Impilo impilo nje awusoze wayiqonda kwakho ukuthi ubheke bese uyafunda ngeke ukuzonda. Ebesikhala nabo izolo namhla sihleka nabo. Lebe basithomela ngokuhlupheka kwethu namhla sithomela bona ngempumelelo yabo. Impilo impilo nje awusoze wayiqonda. Impilo impilo nje ithatha semnyango umphose emsamo, ithatha somsamo umphose emsamo umphose emnyango. Angivele ngisithulele sithulele ngoba benhlo sakho ufuna ukungibona sengilele. Sengiflathele. Into ehlaba enhliziyweni yangulo mbhalo wami ngawuthatha esandleni ngawufaka ephepheni nami ngabe sengibhala umhlaba wonke. Ngazibona sengisempumelelweni. Angazi kusilele ukhohlwe. Thina sikhule ngomjuluko nomhuzuko. Namhla singumphumela wangemsombuluko. Silala kolo mjondolo nisihleka siguqe ngedolo. Maqede sicela uThixo ukuthi amisele yethu ukholo. Nisikhomba ngamakhanda nigaba okhololo. Hey mina ngagula ngaphinde ngafunga ukuthi nina nonke manisaphefumula nisoze nathi nikaze lokuphumula. Imiphumela yomsombuluko le nemjuluko nemhuzuko. Awuphumule siba lenkayamba kade kwasiwe. Phindela lesasiba sekuloba inkondlo siba. Ubukwazi ukuba nami ngaso sonke isikhathi masibheda. Kodwa mfundo yami ngiyamangala namhla uma usubeka leli zinga. Kufanele njalo ngikushayele ihlombe mase ngifike kwaNompumelelo. Kodwa ungakhohlwa ukubabhekela laba abasele phansi kwanonhlupheko. Uma sowuphezulu ngicela mani ubabhekele labadla imbuya ngothi. Nathi izolo bekade sihlala ngehlangothi singayitholi inyama noma imfino ukugcina indlala ekhaya. Kodwa isimo sesikhaya sashintsha ngemfundo yethu. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi nawe ubambe uqinise esikoleni. Ntombazane yami ukuqala kokuhlakanipha, ukuqala kokuhlakanipha ukuba nemaphupho. Ukuqala kokuhlakanipha kwekuqala ukusaba uNkulunkulu owadala wena kanye nezulu nomhlaba. Kodwa manje kufanele uqale ngokuhlakanipha ukuthi uqale ususe kula. Manje thina-ke sesiyimphumela yangemsombuluko bekade kwasa sikhetha amabala singafuni ukuthintwa amazulu. Hlala ngentombi ntombazane yami, akekho umuntu ogcinelwa bakho umntombi. Ngakho-ke hlala ngentombi uguqe ukhuleke, ufunde ngokuzimisela esikoleni. Mangabe imfundo yakho iyakuphica bakhona othisha bangakusiza. Ngakho-ke ngithi hambe ekhona uyobuza. Uma ngabe sekhona lokukuficayo endleleni, tshela thina nathi sakusiza nasembhalweni. Ngale nkondlo ngibhala le nkondlo ngifuna ukutshela abafana ukuthi abayeke ukuphatha iwunga nensangu. Bayeke nokubhema, imiphumela yokubhema yikho isihogo kanye nokufa. Manje mina ngiyanincenga ngithi ngale mbhalo kayilwe kayilwe ashone khona phambili sozabalaza nasegola yikho inkomo yobuthongo nasegola uzame uphumelele ngobuthongo kodwa hambe uyozama impilo. Ngakho-ke ngiyakucela ngithi phumula siba lenkayamba kade kwasiloba phindela lesasiba sekuloba inkondlo.